Короче, достар меня свою контроль, да, завтрак на шаге юридически. Менің атаймен әсейім, күнде шу Фидан Ғафаровты тыңлай тұрғайлар. Ол атаймен үлесейім, біреме мене қуаныма хендіргенде шу Фидан Ғафаровты. Мен тожаны үлегіп яратам. Сен менің хағыштарым. Сен менің хағыштарым. Қая қарайым әлігіне? Ой, мына достар, Альберттің опять башланды стройка. Қарағын әлі, қосып кетіп бара. Мына Карлсон, который на крыше әдір. Строить крышу. Обшивать дом. Короче, достар, Альберт бүгін башлай обшивать түрге үйді. Үйдің тұршын. Бұнда уже үй обшивайтта баштағандар. Мен ертен сақ торғайным, сұқ қам қарағам. Бұнда уже қойнымдар киген. Ау мұнығы ешітмейдер. Мұна басалар. Ана бұнда лесалар уже штап қойғандар. Вес үйді обшивайттылар. Альфер, сәлем. Альфер, ана привет. Сені бітәуді келештің. Сіз білхәгіз вообще несек менің қайнышым Альфер үшке шәп. Ол вообще мұна қазір үйдің тұршын өт. 2 күн үсінде апшывайт деп бересек. Үпісін айтам. Ана әлемеке үлсейдер. Әлі даже таң атмаған. Айық таң атқан просто қараңғы. И уже мұна ішлепте аталар. Көрәгіз ме? Дүбір шатыр ашайын бәйбет. Көрәгіз ме қара кетем? Мені неге сақалдылар? Быстыға. Бысты ол канал. Телевидение. Башқұртстанда. Надыр кімдір білмейді. Потому что мені еще нелер қарайды? Якуттар. Мен бет еще страница апарам ютубта. Жунда едік, мені көп якуттар қарайды. Представляете ма? Ну вот, короче, мен шу якуттар үшін айтам. Что мен барамын телевидениеға, башкирский. Только мына неше кейінерге білмеймін. Неме кейінерге? Менің вообще кейімім жоқ. Короче, достар, мен айттым бетінде мені сақырдылар байыстыға, какой-то бір передачаға, вроде бәхеттеме тегенге. Вот, мен шында кетіп барам. Уянып алған болдым, прыштарымды замаз еткен болдым. Ну, один фиг замаз етсейді мәне. Шу, короче, ертықштарымды кедім да, футболка кедім да кеттім. Ана, онда шекелді байысты. Мен даже қайда екенді білмеймін. Вроде шунда. Надеюсь, меня прическа штерлер, а то мен биграк қорқансымын. Профессиональный гример апай әдірек күні менің сәсімді в порядок приведет, а то биграк қорқыныз. Телевидениялар баспетінде. Мен опять-таки өлемдің мұна теге үйде кебірген футболка майын. Құғы тарағына теге бір тонна пудра халанылар, қарағы бит аппақ, мумия хамақ ұлтырабын, гейшалар хамақ. Бұл мұна Гүлшат апай. Оказывается, тоже блога пара екен. Қаяқтық Гүлшат апай? Мен Көгарсінден, Көрісті районынан, Мұрақ ауылынан Гүлшат апай болам Инстаграм. Сәлем әйтеген Көгарсіндерге. Сәлем Көгарсіндерге. Менің өсің құлақтарға да тұтып тұрығыз. Оңыштар тілем. Ярыш түгілді. Бары бір төгі сыған бет, эфир бет. Все равно. Гүлшат апай ярышқа келген түгілді қалады. Доктор, съемочная площадка. Стулья для гостей, видишь, Мына бе даже, мына стулья для гостей телген. Мына ошо скамейка, достар, стулья для гостей. Қараға, достар, мына ошында инде түшірілерінде передачаны бәхет нәмә дегенде. Уютненько. Мына бұнда бітәхлі видео түсірілер, бітәхлі қолында телефондар. Бітәхлі блогер. Бітәхлі блогер. Хәді блогер парағылма? Да, я мен де блог алып. Әхәзің есім еркен. Менің есім Шәуре. Шәуре, что-то знакомое. Шәуре, это таныш. Бүтән де істеп өтіп болмай, но что-то таныш. Шәуре. Қарайбыт қызым менен. Шатқын іштірге. Әр қаяқтық. Мен Сибайдыққымын. Сибайдарға сәлем айтыңыз, Шәуре. Сибайдарға сәлем.
Мен Баймактан Тубинскийдан, мен мында мөхәррир, алып барусы тоже. Бейстыла эшлейһең? Бейстыла эшлеймен. А, Юк, булай гына килде. Қалай һеҙ бейстыны ҡарамайһығыҙ? Оят булып Мин китте. бейстыны Беҙҙең бына вообще тигән алып барыусы ҡарамайым. ҡыҙҙарыбыҙҙы кемдәр тик ҡарап тора? Мин дә бейстыла эшләйем, дуҫтар, мин дә бейстыла эшләйем. Вообще-то мин баш мөхәррирҙең мөхәррире. Беҙҙең йәш ҡыҙҙар һеҙҙе танып тора, һеҙ кем тип һорау бирәһегеҙ? Улай ярамай. Гөлнара, Мин вообще Шәүрә. бейстыны ҡарамайым. Абсолютно ғәфү итегеҙ, ҡарамайым. Ғәфү итмәйбеҙ, Потому что- запоминайте икән, сондай һорау бирмәгеҙ. Потому что минең ваҡытым юҡ. Ә һеҙ, апай, үҙегеҙҙе таныштырып китегеҙ. Фирҙәүес Наил ҡыҙы Харисова, режиссер, бейстыныҡы. Районына сәлам. Нуриман районы. Бана бит, дуҫтар, Нуриман районынан режиссер. Башҡорттарынан. Сәлем әйтегеҙ Нуриман райондарына. Нуримандар сәләм. Нуримандарға ҡайнар сәләм. Сәләм, һаулыҡ, бәхет барығыҙға. Яҡынлашып килгән яңы йыл менән, дуҫтар. Ишеттегеҙме, Нуримандар? Мин Нуриман килене вообще-то. Белмәһәгеҙ. Нишләп оят түгелме һеҙгә минең стористарҙы ҡарамайһығыҙ? Һеҙ шайтып әйтәһегеҙ, бейстыны ҡарамайһығыҙ. Бына дуҫтар, ҡарағыҙ әле, бөтөн ерҙә камералар мына бында. Весь уратып алған. Мына даже түбәле камералар, күрәһегеҙме? Мына был егеттәр һаумыһығыҙ. Һеҙ кемдәр вообще? Работники. Һеҙ неме, операторҙармы? Постановщиктар. Ул ниме була, постановщик? Вот декорациялар қойған. Мына был егет әбйелдікі. Исемен кем? Айдар. Айдар. Айдар, қай ауылдан? Боранғол. Айдар! Боранғол ауылынан. Давай сәлем айт Боранғол ауылынан. Сәлем Боранғолдарға. Сәлем Боранғолдарға. Мен шайтып ойдағым ешті, һин Боранғол. Хақалыңды көрдім де, сразу ойдағым ешті, һин Боранғол. Айдар, һин кәлеш алғанмы? Алғанмын. Әй, тағда һин мен қызық түгел. Менің рубрика бар да, оны танышайық. Динар, қайырдық? Баймақ я. Баймақтарға сәлем етеге, Динар. Баймақтарға сәлем. Динар кәлеш алғанмы? Жоқ. Достар, мына наконец-то мен бейстыла таптым. Бір холостой егет, Динар исемлі. Динар десе еш? 31. 31 еш! Представляете ме? И ул һаман да кәләш алмаған. Кыздар ҡарағыҙ нәмәдә ул симпатичный. Оҙон буйлы, башҡорт егетте. Настоящий башҡорт, Баймаҡ. Телевидениеда эшләй, не шухрый-мухрый, белдегеҙме? Оны даже телем бәйләнешәне. Художник, рәссам ул, творческая личность. Кәрәк тә инде һиңә кәлеш. Конечно, кәрәк. Шунан һуң туйға саҡырырһың әле. Рәхмәт ишә әйтерһең әле. Килмәгән тигән. Саҡырмай ҡара туйға. Килмәй. Сахарға придет. Короче, ҡыҙҙар, мына ошо һылыу егеттең аккаунтын ошонда ҡалдырам. Көнө-төнө шул телефондан йөрөйһең, төшөрәһең, ул һөнәр бит инде. Күпме көз түгәһең шунысын. Ул бына телефонды күтәрер, еңел түгел бит, ул ауыр ғына. Ҡулдан үтә. Көнө-төнө тегеҙ, нисек сәғәт биләһегеҙ? Ну, белмәйм, ҡалғандар нисектер. Минең иртәнсәк башланып китә сәғәт 2-дә. Мин төшөрә башлайым. Шул арала мин ашарға ла бешерәм. Өйдәге эштәремде дә эшләйем. Шунан һуң вис монтаж эшләп һалғансы, комментарийларға, сообщениеларға отвечать итеп бөткәнсе, сәғәт 2 булып китә, 3 булып китә. Шулай. Орайымызды тамашаларынан танысып, қатта қонақтан туғандамақ болып кетеміз де. Мәскеуде әрәміз туғалғаны басқасы қонақта рәхмәт қызлар хәзір етіп келген барамдарынан құттықтаймын. Біз солай позитивный болып қалдық. Рәхмәт сізге қойсын. Рахмат. Алмағыз, қонақта қалғандарыңызға шылтыраталар. Қыздар, сәлем бізәргелер, мирасады көріп қатта қуаныштарынан. Сәлем, бітәгізгелер. Дуҫтар, представляете ме, мин БСТ каналында, бәхет нәмә передачаһында, бына аның ведущий мин Зия. Шунан һуң бына ҡыҙҙар бында килгәндер. Һеҙ ҡайһаҡтыҡы? Лиза Гай ҡалаһынан. Гай ҡалаһынан? Ырымбур өлкәһе. Ырымбур өлкәһенә сәлем әйтегеҙ. Сәлем барығыҙға. Һеҙ? Мин Гөлшат апай Күгәрсен районынан. Күгәрсендәргә сәлем. Мин Зия, һеҙ үҙегеҙ ҡайһаҡтыҡы? Мин үҙем Баймаҡтан булам, Шамонин ауылында йәшәйем. Кемдәргә сәлем әйтәгеҙ инде? Баймаҡтарға сәлем! Короче, бында интернационал йыйылған. Баймаҡтар, әбйәлилдәр, күгәрсендәр, даже Ырымбур өлкәһенән килеп еткәндәр. Представляете ме? Привет, Хамид. Сәлем тигән. Сәлем. О, дуҫтар, бына мин күп кеше менән таныштым. Был мин Зия, каста ведущий Баймаҡтыҡы. Бына Гөлшат апай менән таныштым. Тоже үҙенең блогына бара икән, Гөлшат апай. Эй, туҡтағыҙ. Ярһап төшөрөп үтәйем дә. Бына ҡыҙҙар тоже исемдәре кем һеҙҙең? Белмәйем дә. Гөлнас Яҡупова Бәхетнамәнең етәксеһе. Гөлнас Яҡупова, Бәхетнамәнең етәксеһе. Представляете ме? Мин, оказывается, Гөлнас Яҡупова, Бәхетнамәнең етәксеһен кем икәнен дә белмәгәнем, дуҫтар. Менә представляете, БСТ ҡарамағас шулай икән, оказывается. Именно единственный не Баймаҡ. Единственный не Баймаҡ, Гөлнас Нет, мин Яҡупова. тоже не Баймаҡ. Учалыныҡы. Учалыларға сәләм әйтегеҙ, апай.
Сәлем. Мен Анита, мен Бүргенден. Бүргенде, баяғы төшірмәнде Анита Бүргенден те. Анита, достар, бұл Анита Бүргенден, баяғы хин жоқ. Нинде ауылда? Анита нинде ауылда? Короче, Байназар. Хин білемі Байназардан? Вообще, бүтін Байназар блог апара, между прочим, өсін әйткенде. Какой-то метеорит түшкен аларда. Бұна даже, кім әлі Лиза? Лиза. Бұна даже достар Лиза келіп еткен, ұрын-бұр өлкәһінен передачаға, әбет Лиза. Сәлем әйтегід әлі Лиза. Сәлем бітігілгелі. Сәлем, мұна ұрын-бұр яқтарынан даже келіп еткендер, представляете ма? Бұны қарағыз немендей, бұнда плащапка бәхіт немені, бұл бұйысты, достар, бұйысты. Бұны қарап қалады. Бұны бұйысты. Бұны бәхіт неменің режиссері Фирдәуес апай. Фирдәуес апай, dur рахмат һеҙгә. Ошондай матур передача өсөн бик ҡыҙыҡ булды. Исән һау булығыҙ бөтәгеҙҙә, имен аман ҡайтып китегеҙ. Һеҙҙе ҡотлайбыҙ, етеп килгән яңы йылма. Dur рәхмәт. Рәхмәт, исән булайыҡ, һау булайыҡ, бай булайыҡ. Дөрөҫ. Короче, дуҫтар, мына мин съемкаларҙан сыҡтым да, бөтәй. Ҡараһам, бында телецентр эргәһендә матур елка ҡуйғандар. Ҡарағыҙ, нәмәндәй матурҙыҡ. 2022 йыл. Оказывается, 22 йыл икән, мин вообще белмәнем дә. Бында йөрөргә ярам икән, мин белмәйем. Да, еще ҡыҙҙарҙы осраттым. Ҡыҙҙар, сәлем әйтегеҙ. Сәлем. Мәләүезгә сәлем. Мәләүездән килгәндәр. Нимә эшләп йөрөгөҙ бында? Эшләйбеҙ. Эшләйһегеҙме ни? Әйе. Өфөнән? Короче, бына дуҫтар, Мәләүез менән Өфө ҡыҙҙарын осраттым. Әйҙәгеҙ, фото төшәйек тиҙәр миңә. Мин аларма фото төшөргә йөрөйөм дия. Ҡайҙа эшләйһегеҙ, ҡыҙҙар? Мәктәптә? 35-нсе мәктәп. Уҡытыусылар. Дуҫтар, мына уҡытыусылар. Аларҙың скоро каникул башлана. Ҡыуанып йөрөйҙәр. Ҡасан каникулы тип, балалар һымаҡ уҡытыусылар да көтәләр каникулды. Саҡҡа ҡайтып иттем. Әллә бер сағаттан ашу ҡайттым. Я хоҙай белән алыҫ ул телецентр. Бында ҡарағыҙ, уже утеплитель алып килгәндәр. Вовсю работа кипит бында. Ана почти что весь уже ана нитеп бөткәндәр. Нимештә бөткәндәр әле? Альберт, нимештә бөткәндәр әле? Ҡара, мине ҡаршылай алмайһың, Бер нәмә эшләмәм, мин арҡам эшләдем. Ну, ҡайҙа теге охотничий? Керәлмәйем мин ана бит кереп булмай өйгә. Нимештә? Яна бит баулар тора. Ҡарағыҙ, дуҫтар, беҙ өйгә инә алмайбыҙ. Бау менән бәйҙәп ҡуйғандар да. Пока нимә әле? Обрешетка тип аталамы әле, Альберт? Каркас. Каркас. Оказывается, уже каркас весь ана шәп ҡуйғандар. Уже бер яғын, дуҫтар, ана уже утеплять иткәндәр. И пленка менән ҡаплағандар. Был, Альберт, нәмәндәй пленка тип атала? Аҡ төҫтәге. Ветрозащита. Ветрозащита. Нимә күләң, мин белмәйем дә һуң. Ветрозащита обязательно ҡуйырға кәрәкме, Альберт? Конечно. Конечно. Беҙ өйгә инә алмайбыҙ. Шәһәр нимештәргә? Нисек беҙ өйгә инәбеҙ? Может, тәҙрә аша инергә әле? Блин, уҙаҡҡамы?